Dobrodošli u pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Turbulentan život umetnika koji je imao pravo da svoju mladost proživi divlje. Sa 23 godine se venčao, u 25. godini dobio sina, u 30. ćerku, a u 40. razvod. On je rock gitarista u duši, a glumac na sceni. Postigao je u životu koliko je on hteo. Često je u životu bio usputna žrtva i to svojom greškom. Koliko se njegova ličnost krije iza uloga koje je odigrao noseći različite košulje tuđih sudbina kroz koje dočarava karakter osobe koju nikada nije upoznao. Večeras sjećanje prošlosti i življenje sadašnjosti. On je prvak Narodnog pozorišta u Beogradu. Preko puta mene, Branko Vidaković. Dobroveče. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, tako je. Bolje vas našao, jedva čekam. Živeli, ja? Živeli. Bane, veliko mi je zadovoljstvo i čast što sedite večeras preko puta mene. Kako vam se dopala najava? Kako mi ste dopala? Najava. Boga mi ste vi to ozbiljno nešto, malo ste me proučavali. Jasno. Mada sam ja svašta pričao, pravo da vam kažem. Jednom mi je majka rekla, što si tako otvoren sa novinarima, mislim, ne moraš baš sve da im pričaš. I ja kažem, nešto, bolje ja da im ispričam kako jeste nego da oni lupetaju svašta. Tako da sam nekad mnogo pričao, a možda nisam trebao. A pored toga što ste svašta pričali i pričali onako kako jeste, opet je možda bilo i natpisa koji nisu istiniti. Pa to je ona u stvari htjela da mi kaže, ali nisam ja odmah shvatio. Onda ljudi zloupotrebe u stvari vašu iskrenost. Ne znam zašto, jer ja obično bi im rekao sve što ih zanima. Ali bilo je par zloupotreba. Ali naviknete, šta da radim. Meni je to posao, vama je posao da izvučete šta možete. Jedini je problem ako to krene onim stazama tipa da porodica ima probleme zbog toga. Meni su srećem deca sad porasla i znaju sa kim i sa čim imam posla, ali dok su bili u školi i tako, nije im bilo lako, verovatno. Je bilo toga, Bane? Je li trpela porodica? Pa ja mislim da jeste. Nisu oni se žalili nikada. Moj sin se par puta koliko se ja sećam u školi zbog mene. Zašto? Zato što su pričali tata ti ovo ili ono. Ne znam tačno, ali znam da je par puta bila takva situacija. Curica moja je opet imala sreće ili nesreće da je od 8. godine u Holandiji i da je išla tamo i u školu. Mateja je otišao negde u gimnaziji, otprilike. Tako da je on ovde morao malo da se, ko Vidaković objašnjava sa ljudima. Sa ljudima, da. Bane, turbulentan život i zaista vi ste jedan od retkih umetnika koji zaista imao divlju mladost. Jel se slažete? Pa, recimo, da. Ma imali su i drugi, nego neće pričaju o tome. Neće da pričaju. Neće mogu da pričaju o tome. Vidite, mi smo živjeli u slobodnije vreme nego što je današnji, iako je danas kao bajagi sve dozvoljeno, jel? Ali granice naše slobode, mi smo često bili u zabludama. Mi smo te svoje zablude platili žestoko. Ne samo rock'n'roll je bio naša zaljubljenost i mladost naša i, kako bi rekao, ko nije buntovan i mlad u mladosti buntovan, što kažu posle u starosti malo konzervativan, taj nešto nije u redu s njim. Mene je obradovalo dolazak novog talasa i panka u Beograd, jer smo to u stvari radili zahvaljujući Milanu Mladenoviću, ne znam koji, Orgazmu, Čavketu, u isto vreme kad i zapad. I ovde je punk, novi talas i sve ostalo paralelno kao i u Londonu živeo. I čuveni kafić Zlatni papagaj. I čuveni kafić. Ali to smo izbegavali jer tu su dolazili šminkeri. Naše mesto okupljanja je bio SKC i bilo je tamo kod Petlića, onaj Parkić. Tu je uglavnom dolazila neka od ovih cura tadašnjih koje su bile u žiži interesovanja i objavljivala gde su žurke večeras. I onda to su te čuvene beogradske žurke gde sviraju idoli. Mene Massimo Savić zove iz Zagreba i kaže čuj, jel idemo večeras na Senjak, imaju neki idoli, sviraju tamo. Ja kažem, otkud ti znaš u Zagrebu da ima na Senjaku žurka, majke ti? Ne, 100%, vidi tamo, dolazim ja. Tako je bilo vreme. Bane, koliko je teško kada već, boga mi, godinama i godinama nosite tuđe košulje i igrate različite sudbine nekih ljudi koje ne poznajete? A to ide u onom kompletu sa zašto se uopšte baviti glumom, kako bi rekao. To je malo čudan posao, a ja ne volim da mnogo mistifikujem oko toga, što jesu skloni ljudi, a bog mi i glumci, ne znam zašto. Sam posao po sebi je malo neobjašnjiv. Ko može normalan da želi da svako veče svoju utrobu prikazuje i svoje živce i prikazuje pred nepoznatim ljudima? To nije normalno. I ja mislim da to niko normalno ne može da poželi, a to jeste naš posao. A to jeste negde fokus. Znači da izađemo pred nekih 300 nepoznatih ljudi i sad sve iz sebe izbacuješ. Ja ne znam koji je meni đavo. Jel ste na sceni, jel date 100% sebe? Jedino tako ima smisla. Jedino je tako, jel da? Tako ima smisla. Možete to da radite i činovnički, kako bih rekao, ali se i to vidi nekako. Ne možete da trajete. Ja sam ponosan što sam uspeo da, evo, 40 godina, ne znam ni ja kada su proletele. Iduće godine idem u penziju, kažu novine. Čuo sam da se radujete tome. Jako se radujem. Mislim, ne znam šta to znači uopšte kad glumci idu u penziju, ali ajde kao. Imaću honorar za ove predstave što sad trenutno igram. A igram u jako lepim predstavama što je najinteresantnije. Trenutno mi se tako namestilo, valjda, Bela kafa, ne znam, Dostojevski, Zli Dusi, Ivanov, Čehovljev. Ovo poslednje što je Jagoš Marković režirao, smo radili s puno ljubavi, taj Unebesna tragedija. To treba dođeš, 19. sad ide Unebesna tragedija u Narodnom. Eto, dolazimo. Ajde. I tu su sve predstave koje me raduju. Inače vas retko raduju predstave, ali ovo me raduje čim pomislim da igram 19. Ja sam već u fazonu. Ne znam, tako mi se zalomilo srećom. Srećom, da. Hoćete da budete iskreni večeras u mojoj emisiji? Pa ja sam već kao i uvek. Počeo, da. Pa dobro. Malo ćemo da se dotaknemo prošlosti, malo ćemo sadašnjosti, pa boga mi i te penzije i budućnosti, što je vama jako zanimljiva tema. Bane, spremni za pretres? Da, ajmo. I još jedno pitanje samo. Hoćete večeras da budete Bane Vidaković, Branko Vidaković ili ćete biti... Bane. Bane. Da, majka me zvala Branko samo kad je ljuta nešto. Samo kad je ljuta. Da. A ovi ostali me svi zovu Bane, uključujući i decu moju, tako da... Ajmo Bane. Bane. A sad kako ćemo, hoćete li vi ili ti, meni lakše kad smo na ti, ali vi ako morate, vi govorite. Ne moram ja. Kako je vama lakše? Ajde da se dogovorimo. Meni je lakše kad mi govoriš ti, osjećam se mlađe. Onda budite mlađi večeras, pa makar i na sat vremena. Pa da, na sat. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Banetom Vidakovićem. Bane, jednom ste izjavili da su svi ljudi u nekim sferama šuplji. U kojoj ste vi sferi šuplji? Ja sam najverovatnije šupalj u sferi koja se tiče materijalnih stvari, zarađivanja para. Mada sam dupla devica u horoskopu i po svim tim njihovim pravilima bi ja trebalo da sam sa sve 4 noge na zemlji, da sam jako veš sa parama. Ja umem da zaradim lovu, ali mi prolazi kroz prste i odlazi negde u vazduh i to nikad nisam umeo. Pa gde ode lova? Nemam pojma, u tome je stvar. Ajde, kad sam bio mlad, trošio sam i na i na ovo i na ono. Ali ja sam toliko smanjio svoje želje sada, u zadnjih 20 godina, jer sam prosto i živeo sve što sam hteo. I moje se želje sad svode da imam dobru da imam neku finu klopit, ništa specijalno, kako bih rekao. Ne, nikako da u nešto uštedim pare, nikako da... Znači za slamaricu da vas ne pitam? Ne pitajte me ništa, niti znam kako sam potrošio, ne znam da sam gomilu para bacio, ali kako, ne znam. Jasno. Rođen, ajmo, rekli smo na ti. Da, rođen si 10. septembra 59. godine u Beogradu. Jeste, na Savskom vencu. Da, otac Đorđe, majka Grozdana ili Grozda. Tako. Kako je detinjstvo bilo, Bane? Vidi, ja ga pamtim dosta lepo, detinjstvo, s tim što se moji razveli kad sam imao 8 godina, ali su bili civilizovani, prosto otac je živeo još jedno 2-3 godine s nama dok nije našao neki stan za sebe. Na kraju je našao tamo, kod baš 14. gimnazije sam išao u 14. I preselio se i ja sam tek onda shvatio da su se moji razveli. Znači, tek oko 12. 13. godine sam to registrovao kao... Ali u suštini nisam imao dramu nikakvu oko toga. Jeste imali sve u detinjstvu? Pa ne, mi smo bili srednji stalež. Otac je bio elektroinženjer, majka je bila domaćica, pa je posle radila nešto u nekoj firmi kao administrator. Znači, nismo nikad imali previše nešto love. Na kraju krajeva selili smo se, nismo bili imućni. Ja nisam bio, ali nije to ni bilo vreme gde se to toliko brojalo i cenilo kao danas. I potenciralo na tome. Prosto nije se insistiralo. Čak je bila malo i blam da se pokazuješ sad kako imaš ti ovo ili ono. Ja znam kad je Cvele, Svetozar Cvetković, došao u gimnaziji sa nekim Fiatom, Spitfireom crnim, pa spuštene fene, da su ga prezirali ovi. Kao, šta se folira, kao bogataš, kao... Prosto nije bilo taj fazon kao danas da treba što veći auto i što skuplji mobilni. To ne. Ali je bilo, recimo, što se meni dopadalo lično jako u to vreme, recimo, išao sam u čuvenu diskoteku. Ceplivi se nalazio kod Taša, kod stadiona Tašmajdan, jednim hodnikom dole i ulazi se u diskoteku gde mi, klinci koji nismo bili punoletni, smo mogli samo da dobijemo članske karte za matine. I mi smo mogli da uđemo od 8 do 11. I to je to? I to je to. Onda dolaze ovi kao ajde, jer od 12 dolaze punoletni, a vi ujutru u školu kao... Kući na kupanju i krevet. Nema zezanja. Ovi danas izlaze u 12, čovječe. Ovi danas kreću u akciju tek u 12. Da. Bane, reci mi, Đorđe i Grozdana su bili strogi? Ne. Jesi imao strah od roditelja? Ma kakvi, ne. Ne? Imao sam drugi problem. Otac me nije previše primećivao, nije bio porodični čovek u tom smislu. Koliko se to odrazilo na tebe? Pa, verovatno jeste na neke načine, ali nisam se nikad nešto bavio previše analiziranjem toga. Prosto, oca nije bilo tu. On je bio direktor nekakve jedne firme okviru elektrodistribucije Jugoslavije, jako dobro plaćen, putovao je stalno na nekim putevima, bio, kockao je i pio. I valjda mu je to bilo sve i u kući je retko dolazio. Je li to smetalo Grozdi? Verovatno, zato i mislim da su se razveli na kraju, jer on nije donosio nikakvu platu, ništa. Ona je sve morala se snalazi. Srećom, imala je 4 brata koji su radili na polju, pa su oni pomagali. Ali sa mnom se nije on družio uopšte. Je li bilo trenutaka kada je otac falio? Pa ja ne osjećam. Da si ti osjetio onako? Nije, znaš zašto? Zato što imao 4 oca, ta 4 brata od moje majke. Moji ujaci, oni su svi da dete ne bi bilo... Da ne bi patilo, da. Ne, da ne bi bilo mekano dete. Su oni bili gradski, ono, kao beogradski šmekeri, da. I svi su pobegli odmah čim je moglo pasoš da se dobiju, Tito čim je otvorio granice na zapad i tamo se obogatili na zapadu. A da dete ne bi bilo mekano previše, onda su me učili kako se boksuje, kako... Sve ono... Moja majka jedna se vatala za glavu, jeste normalni, šta ga učite? Vidi, ako je veći od tebe, stani pored cigle neke, pa... Ja to kad se setim, moja jedna majka nervne slomove dobijala. Tata i mama su se razveli i to verovatno je jedan od razloga što je tata bio poročan. Pa ne znam da li je to razlog, ali... Možda je jedan od razloga. Da, možda. Oni su bili potpuno drugačiji, kako bi rekao, i uopšte ne znam kako su se spojili. Odnosno, verovatno, zato što je on njoj bio prva ljubava i ona njemu u gimnaziji, u srednjoj školi. Ali u suštini su bili toliko drugačiji. Ona je bila to kao domaćica, bela kuća, ograda, deca, to sve. A on u životu nije u kuću ušao, mislim, prosto... Jeste krivili nekad oca zbog toga? Pa sad ne mogu da se... Jesam, verovatno, jer sam vidio povremeno da se majka muči. Dakle, samohrana majka nikad, pa ni u onoj zemlji koju veličamo kao humanu i bolju, nije mogla lako da opstane i da nije bilo tih ujaka, teško da bismo nas dvoje sami opstali. Tako da, verovatno sam ga osuđivao, ali toga se ne sjećam. Posle, kada sam odrastao, kako bih rekao, onda se on malo i trgao kad je vidio da ja pamtim neke stvari i tako dalje, ubeležim minuse i tako dalje. Onda je pokušao malo da uspostavlja odnose, ali ja sam ga zvao, to govorim potpuno otvoreno, samo kad mi trebalo ovo. Ti mene zoveš samo kad ti treba. Ja kažem, znam da si me učio da idemo na pecanje, ja bi te zvao na pecanje, mislim. Da si me odveo jednom na stadion, ja bi te zvao. Ali ti si me samo potkupljivao. I ja te zovem samo kad mi trebalo ovo, razumiješ? A da li je grubo kad bi ja sad rekao da ti nisi ni imao oca? Pa, ne znam, možda je malo preterano, jer on je formalno... Bio to. Bio to, da. On je formalno bio to, ali nije umeo da to bude. To sam posle video iz tih nekih stvari, tipa uzme zbog neke gluposti, onda mu majka kaže, budeš li ga pipnuo još jednom, sačekat ću da zaspiš i na mestu. A on u stvari kao hoće me vaspitava. Majka je imala potpuno drugi princip, a to je da me posadi ovako ko ti što me posadiš sad i da mi priča. Kineska smrt, to je moja keva bila. Ali je bila fenomenalna jer imala puno strpljenja za jednog pubertetliju i budalčinu kakav sam bio. I ona je prosto imala strpljenja za to. Nikad me nije jednom mepne što je onako ali je bila vrlo strpljiva. Imati klinca koji u toj meri, ja sam gimnaziju završio, ne znam kako, nisam pipnuo knjigu. Trojke, četvorke, sve na šarmna. Drž ne daj, ona nije insistirala da budem nikakav Vukovac, samo je rekla nemoj me brukaš da ponavljaš razred i tako dalje. I ja nisam ponavljao, imao sam trojke, četvorke. Tek sam na fakultetu, tek kad sam FDU upisao, sam stekao nekakve radne navike, jer je takav fakultet prosto... Da te tera. Tera, ti si od 8 ujutru do 10 uveče tamo. Ali ovo, do tada, sačuvaj Bože, ko je mene uspeo da navata, ja ne znam kako je ona jadna. Bane, reci mi, tu ću još jedno pitanje. Tata i mama, nažalost, nisu živi. Nisu, da. Ti si jedinac i to je negde, puno je ljudi sedelo preko puta mene i puno ljudi je bilo u istoj situaciji kao i ti. I sad neko pati, neko ne pati. Neko kaže mnogo dobro što sam jedinac, a neko kaže da je večita žal. A šta ti kažeš? Ja kažem da se ja za svaki slučaj napravio dvoje dece. Za svaki slučaj, jer mi jeste falilo nekad da imam s kim da se igram. Pa čak i da se posvađaš. Pa čak i da se posvađaš. Dakle, to može se desiti. Jedinci su inače privilegovani, to ti je jasno. Dobijem čokoladu, ja je ne delim ni sa kim, sam uzmem čokoladu i pojedem i doviđenja. Nema tu tvoje moje. Nema tu, niko mi se meša. Ali je bilo situacije i ja sam zato teo po svaku cenu, ja i žena, da imamo dvoje dece i na kraju smo uspeli. I da li je to prednost, sad ne znam šta bih rekao. Verovatno jeste donekle. deca koja su jedinci umeju da budu malo egocentrici. To je normalno. Ali nije strašno biti egocentrik, strašno je biti sebičan. Strašno je ne umeti deliti ljubav drugima, ne umeti... Egocentrici to mogu da budu i pozitivni ljudi koji imaju želju da napreduju, koji su ambiciozni. To nije samo po sebi ništa loše. Prosto normalno je. Ko dolazi u Beograd? Oni ljudi koji nadrastu svoju sredinu idu u neku veću sredinu da se dokažu i budu ovde 4-5 godina i postanu Beograđani. Prosto takvi ljudi uglavnom uspeju da nadjačaju svoje mane, kako bih rekao. Razumem vas. Ambicije. Razumem potpuno. Ja sam ovde jedini problem imao što su mi stvari išle lako, bez velikog truda. Kažem ti, gimnaziju sam završio, nisam otvorio knjigu 2 puta. I čak i matematika i ovi predmeti koje ne znam i koji mi nisu išli. Ja sam pobegao u 14. zato što u prvoj na dočelu se matematika i prirodne nauke kao bile glavne, a ovamo je bilo društveni smerovi. I dobro, bila je jedna cura koju sam jurio, išao sam za njom, gde ona ide, idem ja. I onda sam došao u 14. gimnaziju. Ali hoću da kažem, to kao završiti gimnaziju meni je bilo onako... E onda me Bajčetić, profesor moj na fakultetu, dočekao... Čekajte, Stanislav, nismo stigli dotle još, dobro. Čekajte sa Bajčetićem, ili ajde kad ste već tu, ali hoću da kažem da si imao i svoj bend. Ti si želao da se baviš rock muzikom i jedan rocker onako, pa čak ne znam koliko ljudi znaju, ti predivno pevaš. Dobro, da. Je li tako? Nisam odavno vežbao, ali dobro, da. Pa si sa Ivanom Mihić i Boda Ninković, je li tako? Jeste, Trinidad, da. Jeste, imali ste svoj album. Ona hoće mambu. Ona hoće mambu, ali tako? Kako beše to? Češ da mi otpaš refren? Nemoj, pušti me to. Ali je bilo veliki hit i puštalo se po diskotekama, verovo ili ne. Šta je tu bila fora? Ja sam to, čeznova budem rock muzičar, imao sam bendova nekoliko. Sad moj sin svira bubnjeve u nekoliko bendova tamo u Holandiji i ovde. I onda sam slučajno u stvari upisao glumu zato što me Boris Komnenić nagovorio. Nije me nagovorio, nego rekao, ostavi me na miru, upiši šta hoćeš, idi na FDU, tamo primit ćete, zdrav si, prav si. Vi niste znali šta ćete upišati? Nisam imao pojma, nisam nikakvu ideju imao uopšte. I tu se... Slučajno se Boris tu namestio, nešto smo putovali zajedno i ja sam ga davio i gnjavio i onda je on rekao idi tamo i ako zdrav si, prav si, ako imaš talenta primi. Nije tema uopšte da me sprema, ništa. Međutim, Bajčetić je procenio se jedan lenčuga, što je tačno, i da ja sam od onih koji ne reaguju na petice nego na kečeve. Vas su motivisale jedinice? Tako je, zato što mi je ovo sve išlo lako. Sve vam je išlo od ruke. Da. I onda kad sam došao na taj prvi prijemnik, Minja Dedić je primao i tu je bila ta čuvena klasa Sonja Savić, Lauš, Bulegoncić, Cvija, su svi aždaje bili, došli su iz Radio Beograda, uvežbani, utrenirani, cirkus neki su imali, sećam se, fenomenalno. I ja sam sa njima, nažalost, onako mislio da se provučem i tu je bila i Maja Sabljić. Posle smo nas dvoje primljeni bili kod Bajčetića. Međutim, odbio me Minja Dedić jer sam bio grozan na prijemnom. Odjednom sam shvatio da nije isto svirati gitaru i izaći pred ljude i pričati. Odjedno mi se osušila usta, kolena počela mi se tresu. Trema me pojela, onako trešći, jedva sam izmucao nešto. I se sećate šta ste imali, šta ste spremali? Sećam se, a sad ćeš da vidiš i zašto se sećam. Izađem napolje, dakle znam da me nije primio Minja i izlazi Bajčetić za mnom i kaže, jeste vi taj Bane? Ja kažem, ja sam. Boris mi je rekao da obratim, ali znate šta, to krivom K nije valjalo. Ja kažem, molim. On kaže, da, ne znam što ste došli uopšte. Ja primam iduće godine duše, ali nemojte, dolazite bez veze, maltretirate i sebe i mene. Šta će vam to? Onako pospe me govna, jer je tačno procenio da mene jedino to može da probudi. I gađa u metu. I ja sam odmah pomislio, doći ću iduće godine crko puko, razumeš. Upišem nemački jezik, književno, samo da ne bi nešto upisao. Tu podam svoju buduću devojku Ladu Skender, koja je primljena na klasu takođe. Mi smo kao par primljeni. I spremim neku kafku, sećam se nešto mršomuđenje, neko intelektualno. Ali nađem dobru pesmu od Hans Magnusa Enzensbergera, o đavolu nešto, vrlo čudna pesma, nije u stihu. Nego. I dolazim i prvo što mi Bajčetić kaže, jeste vi bili prošle godine? Ja kažem, jesam. Šta ste govorili prošle godine? Ja kažem, ne sjećam se. On kaže, znam ja, zološka priča Edvarda Olbija, i sve mi navedeš šta sam govorio. Vidi ti to da on to... Ja kažem, da, dobro. A on kaže, ajte to. Ja kažem, pa ne mogu to, ja sam spremljao kafku. Nisam u ostalom znao tekst ni onda. A sad nemam pojma. A on kaže, ne, imate 3 minuta, se setite ili idite kući odmah. Jepot, rekao je moguće, okrenem se prema zidu i setim se nešto 3 rečenice neke umagli onako. Jer ja stvarno nisam dobro ni naučio, ja sam toliko bio samouveren da ću proći, da nisam to... Okrenem se, on kaže, jeste se setili, ja nešto tuc, muc, opet isto. On me gleda ovako, kaže, dobro, isto ko prošli put, ništa to nije. Ja kažem, pa ne. A sad ste spremili kafku, ajde vidimo kafku. Ja počnem, on posle 3 rečenice kaže, dobro, još to je dosadno. I uništi me i na kraju me primi. On je u stvari i bio takav, znao je da... On je bio jako dobar profesor, drugo psiholog. I treće, umeo je da vas gadno rani. Jer šta je student glume jadan? Student glume svaki je... A to i ti se možda sećaš, ne znam kod kog si bio... Zoran Savković. Eto. Znači, svaki student glume nesvesno, barem, želi da ga profesor glume potapše po ramenu i kaže bravo, Bane, bravo, ovo si izveo fantastično. Ili već nešto da te pohvali, razumeš. Jasno. Što je to moj alarm, jel? Zašto zvoni alarm? Na to što ne pitem. Treba pijem neki lek. Dobro. Da. Glumu si upisao iz drugog puta. Pokojni Boris Komnenić, eto, da kaže, pa hvala mu u stvari. Hvala mu, šta da radim. Ko zna šta bi bilo. Bio bi molekularni biolog. 83. godine diplomirao si u klasi profesora Bajčetića i tu je negde i krenula tvoja karijera i negde si ti to odmah i krenuo i koliko ja imam informaciju da si prvu ulogu imao u 82. Savamala, Ludvig. Da, vidi, ja sam već na fakultetu počeo da snimam, mada je tad bilo zabranjeno dok studiraš da snimaš, ali ja sam radio prvi film Darka Bajića, direktan prenos se zvao i to je bio njegov diplomski zapravo film, ali on posle našao neke parice pa smo dosnimavali i na kraju ispod celovečernji igrani film. I oficijalno to je moj prvi film, ali pošto to tako bilo na parčiće, moj zaista prvi veliki film je bila Sava Mala, koju je režirao Žika Mitrović i uloga Ludviga koja nije uopšte naiva. Igrao sam Volksdeutschera, klinca, koji je pritom gej i malog Jevrejna iz svog odelenja. I vrlo nesimpatična uloga. Naravno, Lauš je igrao komunistu, jebi ga, i odmah je bio popularan. A ja sam igrao Volksdeutschera, ali su nas zapamtili obojicu i obojica smo dobili, a konto toga, dobre uloge posle u filmovima. Dalje je moj važan film bio već prvi film Dragana Kresa je Još ovaj put, gde sam igrao ulogu brata Aci Berčika. I tu sam se upoznao s tim čarobnim glumcem. Aca je težak čovjek, privatno, ali čaroban glumac. I imali smo jednu scenu koju ja pamtim i dan danas, na kraju tog filma u nekoj ludnici gde se ja lečim, gde on dolazi kao da me obiđe. Prosto to su dragoceni momenti gde vas kolege u stvari podignu da niste ni svesni. Da, da, u tom trenutku niste svesni koliko je to važna scena i koliko će se pamtiti. Meni kad kažu, ja ono kad si kod, ne znam, mi nismo anđeli, onaj Šanker, ja kažem, ma ja sam to snimio za jedno popodne iz improvizacije. Koliko u stvari te uloge u stvari ne treba deliti na te male i velike. Tako je. Uloga je uloga, ali ajde da kažemo i ta mala neka uloga. Ma možda bude slađa od, ne znam, glavne uloge. Mnogo, mnogo. A to je do talenta. Jel se slažeš, Bane? To je do talenta. Tako je, to je baš to. I kako ga ti obrusiš i daš? Ako smatraš da je nevažna, bit će nevažna, kako bi rekao. Ali ako uložiš sebe i daš energiju tom... Pa evo ti sad zadnje šta se meni desilo sa Jezdom. Znači, svi su primetili taj drugi plan kako sam igrao Jezdi, uključujući Jezdu koji mi je rekao ja ovo ne bi bez tebe mogao snimiti. A i što mi je rekao, nego ludak, na šta je uradio? Zvao me iz Niša. On je dobio Grand Prix nagradu za film. Slušaj, baki, uplatio sam ti pola nagrade na račun. Ja si tebi... Šta si lud? Šta si radio? Odakle ti moj račun? On kaže, ja sam Jezda. Znači, čovjek mi je uplatio 500 €, ne znam koliko mi je uplatio. Pa kažem, jesi normalan čovjek? On kaže, ne, ja sam tebi rekao, ja bez tebe ne bi ovo napravio. I ima da delimo svaku nagradu koju mi je film. Prvak Narodnog pozorišta i stalni član Narodnog pozorišta. I jedne prilike si rekao u jednom intervju da ništa to sad za tebe nije wow, da prosto je negde i normalno i zahvalio se kolegama što su ti to dodelili. Vidi, ima dva razloga što sam to rekao. Jedan je manje interesantan, ali je pikantan. A drugi je, ja inače mislim da kad neko provede 40 godina u Narodnom, normalno će biti prvak. Koliko tebi to znači? Da li si ti, je li tebe to nešto promenilo? Je li ti nešto tu osetio? Ništa. Ništa? Ništa, sem malo veću platu sam dobio. Zašto? Ja sam prvak Narodnog... sad dolazimo na onaj pikantni razlog koji većina ne zna. Ja sam prvak Narodnog pozorišta bio od 1992. godine do 2000. To niko ne zna. 1992. godine sam dobio ja i Boris Komljenić i ne znam ko još titule mladih prvaka smo dobili. Znači, mi smo ušli 1985. u Narodnom, a 1992. posle 7 godina smo dobili titule mladih prvaka. Jer smo igrali stvarno puno velikih, lepih uloga. 2000. za upravnika pozorišta je došao Ljubivoje Tadić, moj kolega s klase, koji je mene izbacio iz prvaka i vratio me u prvu grupu, a to je uradio sa još jednim kolegom i sa Stelom Četković, koleginicom, a ubacio je sebe i neke svoje ljude u prvake. Zašto? Valjda smatrajući da ne možeš da budeš upravnik pozorišta, a da nisi prvak pozorišta. Ja to nisam ni znao, nego sam posle 2-3 godine saznao slučajno kad sam teo neki kredit da dižem u Narodnom i ona žena mi tamo u računovodstvu kaže, pa vi niste prvak, kako vi niste? Ja kažem, pa nemam pojma šta pišete. Pa nemam uopšte rešenje, on nije ni rešenje. Ništa, sve to nezakonito urađeno, uglavnom da vam ne duljim. Ja sam ga sreo na stepenicama i rekao sam, Ljubelj, ti stvarno misliš da tako postaje prvak, čovječ. Ne može tako da se postane dekretom prvak. Moraš da igraš nešto. Ali ne zameram odavno zato što, kako bih rekao, to su ti momenti kad ljudi polude, dobiju moć i ne znam šta im se desi. I on je posle mnogo kažnjen zbog toga bio, a mene su i dalje svi zvali prvakom i dalje me smatrali prvakom. Što je možda i bitnije i bolje. Pa bolje, naravno. I onda na kraju me je Bule sad vratio u stvari na mesto koje mi je pripadalo. Jedna žurka, vaša, to jest jedna žurka, a trenutno vaša bivša žena, Jasmina Mina, bude model kod jednog frizera, vaša druga. Kako ti to znaš sve? I ona tu kao model i Branko Vidaković kaže to je to. To je to. Nema tu ni cile, mile, ni levo, ni desno. Nema šta se razmišlja. Nema šta se razmišlja. Vi, ti 23 godine, ona mlada, koliko ima godina? Ona je isto 22, ja mislim, imala. Ona je bila model na frizerskoj reviji tog nekog prijatelja našeg frizera i stvarno izgledala čarobno posle te revije. Mi smo došli kod njega u Potkrolje da proslavimo njegov rođendan. Posle te revije ja sam se zaljubio momentalno i svirao sam celu noć Stevie Wondera na gitari. Onda je ona u jednom momentu došla i rekla ko još svira Stevie Wondera na gitari, razumeš? On se rekao, ja sviram. Normalno da ja sviram. I tako to krenulo. I mi bi se možda i odmah venčali, nego je njen tata nešto imao problema na poslu. Njen otac je bio Aca Ćordić, dekan defektološkog fakulteta, jedan divan tip. Ali imao 200 kila i oni su se plašili da će da ga ubije saznanje da mu starija ćerka odlazi. I onda smo sačekali jednu godinu dana, pa onda je na kraju nam isteklo strpljenja i mi smo mu samo javili da se venčavamo. I to je to. To je to. I kao što sam u najavi rekao, turbulentan život, 23 godine brak, je li tako? U 25. dobijaš sina Mateju. Tako je. U 30. ćerka Majda. Zašto Majda? Majda. Zašto? Evo zašto. Ona je... Dakle, moja želja bila da odmah dobijem ćerku. Ne znam zašto. Ali dobro, dobio sam sina prvo. I Mateja je bio divan sin i dobar dečko i nikad nismo imali problema. Ali ja sam slab na ćerke, prosto. I kad je Majda trebala da se pojavi, Mateja je dobio ime tako što smo mi nešto razmišljali. Prota Mateja Nenadović u onom Vukovom imenoslovu postoji ime Mateja. Ja rekao, ajde da pitamo sad Mateju kako hoće mu se zove sestra. I on, pošto je bio zaljubljen na koga je, na oca zaljubljive prirode, u obdaništu je još bio zaljubljen u neku Maju. Hoće da mi se sestra zove Maja. Onda sam ja uzeo imenoslov, ne postoji ime Maja, je izvedeno od Marija. Ali ne postoji kao ime samostalno. Ali zato ispod imena Marija postoji ime Majda, koja je slavijanska boginja šume. To nisam znao, a lepo je ime. I mi smo tako nazvali... Rešili da to bude Majda. Majda. Mislili su ljudi da je to zato što mi je tašta Slovenka, a Slovenke imaju to ime Majda često. Međutim, nije. To je slovenska boginja šume. Jasno. Kakav je bio brak sa Jasminom? Onako umetnički, kako bi rekao. Šta to znači umetnički? Pa to znači nismo se mnogo viđali. Kako bi rekao. Iskreno, ja sam tada... Znaš kako to ide, ja sad tebi opet vi... Da, i meni kažu, dogovori se, kaže, hoćeš ti ili vi. Pa šta da radimo? Neka ide kako ide. Ti se venčaš, onda neko mora da zarađuje pare. I onda to obično spada na kao muškarca, onda muškarac zarađuje pare tako što ga nikad nije kući, nema ko da pomogne ženi koja ostane sa decom ili decama ili svejedno, s jednim detetom dovoljno je. Uglavnom, ona ostaje tu i zapostavivši svoj posao ili karijeru i treba dobiti odlikovanje za podizanje dece, razumeš? A ti si kao šalabajzer negde zabavljen. Ne, ti radiš ko konj, razumeš? Išao iz jednog u drugi, u treći film, u seriju, u predstave, u ovo nisam stajao uopšte, jer sam želao da nam održim nekakav standard gde smo mi putovali jednogodišnje. Da obezbediš život negde, mislim nešto. To. Nismo nešto besneli, ali smo jednogodišnje išli u Amsterdam, drugi put, ne znam, putovali smo puno stvarno i trudili smo se da nam to bude kao, eto. Kada je, u stvari, konkretno, kada je prestala ljubav sa Jasminom? To $1.000.000 pitanje, ne znam. Ne znam kako se to desi. Udaljili smo se. U jednom momentu smo se udaljili. Kada se to Bane i Mina udalje? Koji je to trenutak? A da si ti osjetio kao čovek? teško mi je, ne znam tačno, baš trenutak da procenim. Vidi, ja sam imao problem tada sa opcijima i mene nije bilo kući. Dobro. I sve to nekako sam pokrivao, dok sam pokrivao i zarađivao dobro. Onda je naišao period kad nije bilo posla i onda je počelo da... Tu se sve već polako otvaraju. Polako otvaraju problemi, onda počinju da zovu dužnici, kad će onda vrati pare, dandara mandara. I ljubav polako kroz prozor odlazi, razumiješ? To je kao u svakoj toj... Ljubav izlazi kroz prozor, a ti prozor nisi otvorio. A ti nisi otvorio prozor, ali na vrata nadiru neprijatelji. I uglavnom njoj nije bilo lako jer je imala svoje dvoje dece, pa sad ja sam treće dete dodatno, razumeš, koji ima probleme. Tako da nije... Bilo je teško, Bane. Nije bilo lako uopšte. Bane, sada ovako iz priče, ja zaključujem, Boga mi, a ti me ispravi ako ja grešim, da si negde ti baš zaista jedan od retkih koji je nasledio situaciju svoje porodice, svojih roditelja samo u tvojoj režiji. Ne znam da li je to tačno ili nije. Ja sam dugo sebe okrivljavao isključivo za propast braka. A da li su te deca krivila? Jedno vreme sigurno jesu, jer normalno, jer su sa majkom i... Jesu ti rekli? Šta ti kažu da je? Sada smo... Dobro, sada je... Mi smo super, ali oni su, kako bih rekao, umeđu vremenu i sazreli, odrasli ljudi. I na kraju krajeva i shvatili moje probleme iz tog vremena, jer su sopstvenim životom stekli iskustvo. Ali sigurno je bio jedan period kad su me osuđivali, jer mene prosto nije bilo. Prvo, da se razume mene, ja nisam bio tu u kući. Drugo, kada su na kraju otišli u Holandiju svi skupa, jer ja naime nisam hteo odmah da dam decu mini, jer sam bio vezan za njih, ali onda je Mateja upisao gimnaziju i ja dolazim pakao u gimnaziju, Sveti Sava, po dvorištu, haraju, to je 2000-ta. Sačuvaj Bože, I ja rekao daj da sklonim decu stvarno i to je genijalna stvar što sam uradio. Ja sam željan njih svaki dan mi fale. Svaki trenutak. Svaki mi dan fale, ali za njih je to najbolja moguća. Završili su neke dobre škole, živeli normalan život, slušaju dobru muziku. Jasmina je novinar po struci. Mina je novinar. Ona je dopisnik. Ona je bila dopisnik mreže, u stvari sa ovih suđenja u počela. Međutim, sad je sve to pala, naravno, interesovanje i sad se ona bavi nekim drugim stvarima. Da li možeš da mi kažeš trenutak kada tvoja bivša supruga odlazi sa decom za Holandiju? Teško mi je to palo. To je bilo ta 2000, ta recimo 2001. Bane, šta ti osjećaš u tom trenutku? Šta ti kažeš? Kako bi rekao, ja ne kažem ništa specijalno, ali kažem kako je mogla možda da malo strpljenja ima sa mnom i tako dalje. Tek sam posle, kad sam ostao sam, shvatio da nema šta strpljenja. Ona ne može da ima troje dece, a ima realno dvoje, kako bih rekao. Tako da bio sam previše, kako bih rekao, mlak prema sebi, dobar, a nju osuđivao u suštini i ona je imala puno razloga da ode. Međutim, kako to život sve... Ja sam, da bi pokazao sebi koliko se kajem i pošto sam sebe strašno optuživao za to što je se desilo sa našim brakom, to je ipak bio naš neki životni plan. Pa to nije normalno je da tebi to teško padne kad se sruši odjedanput. Ali nije odjedanput. To se polako smo se udaljavali i naravno... To se nadomilavalo negdje. Da. Međutim, onda je jedan prijatelj, moj psihijatar koji radi u Americi, me provalio pa me pitao, izvinite, pitam, a to što si ti bio na... Je li tvoja žena za to vreme spavala u istom krevetu ili negde je bila u hotelu? Ja kažem, šta ti, živeli smo zajedno sve vreme. Pa ona zna kako ti izgledaš kad si na tome. Pa rekao, zna. I nikad te ništa nije pitala, nije te postavila nikad za sto i rekla slušaj, ili ja i deca, ili... Pa rekao, nije, zato što sam ja uspeo da to pokrijem. Ja sam pokrivao to finansijski koliko si mogao. Koliko god, dokle god sam mogao. I onda dogod je to formalno izgledalo normalno, ona je ćutala. I onda on meni kaže, pa kako si onda samo ti kriv? Vi ste se udaljili, vi ste prestali da pričate. Vi ste prestali da pričate. I to je najtačnija u stvari definicija. Ljudi moraju da razgovaraju i kad nisu prijatne stvari. Ne možeš samo o prijatnim stvarima pričamo večeras. Kako je bilo na poslu, super je bilo. Nego moramo počnemo pričamo i kad ne valjaju stvari. Kad ne idu kako treba. Ko je danas te to zvao? Razumeš? Kakve pare traži? Nikad me ona nije... Nije bilo komunikacije. Nije. A komunikacija je negde broj jedan. Udaljili smo se, a kao najbliži smo. A kao najbliži smo. Spavamo jedan pored drugog. Nismo mi spavali u dve sobe. Mi smo spavali u jednom krevetu. Ali ne pričamo, ne govorimo. To je negde i ključan problem, Boga mi, za mnogo stvari. Ne samo... Tako je. Ne samo u tome, nego... Veliki broj ljudi. U braku generalno, ali i u prijateljstvima i svuda. Svuda, bukvalno svuda. Ja kad gledam ove life coachove raznorazne, meni je to smešno zato što ljudi zapravo znaju šta se dešava, nego neće da kažu sebi. Neće da pričaju. Neće da pričaju. I neće da priznaju sebi. Isto i to, znaš. Zašto je teško skinuti se sa ovom? Zato što ljudi neće, nežni su prema sebi. Hoćeš da se zezaš, ali nećeš da se nam posle moraš da platiš cenu toga. Neće da ih boli mnogo, nego postepeno i polako. Nežni su prema sebi, ne mogu da... Da li ti možeš da kažeš da si ti kriv zato što se tebi negde porodica srušila? Pa kažem ti, možda jesam, ali ovaj moj prijatelj smatra da nisam. Da nisam. Odnosno da smo bar podjednako krivi. Ako uopšte treba tražiti krivicu. Naime, moja bivša žena i ja smo i dalje u dobrim odnosima, ne samo zbog dece, nego zato što je ona prosto majka moje dece. Šta si rekao sebi kad su oni otišli za Holandiju sutradan, taj dan? Šta si rekao, Bane, sebi kad si sedao? Dobio si šta si radio. Mislim, ono, šta si hteo. Ne šta si hteo, to je najgore od svega. Ali, otprilike je to ono... Šta si čačkao, to si iščačkao. Tako je, i krčak ide na vodu dok se ne razbije, kako bi rekao. Ti možeš sad da ušuškavaš rupe, ali na kraju mora pukne to, nema šta. Jesi plakao nekad zbog svoje dece i braka? Sad ne mogu da se setim. Retko sam plakao. Ja mislim da sam plakao jedino kad mi je pas. Ali da nisam plakao u ovim situacijama. Jesam plakao kad su mi nedostajala deca. Koji je to trenutak kada ti deca nedostaju? Pa recimo... Moja Majda je to zapamtila. Jedan put sam plakao na aerodromu kad sam je pratio. I ja sam mislio da ona to nije videla. Jer sam se sakrio, okrenuo se i pošao. Ali ona je videla i toliko je to nju dirnulo i posle mi je godinama pričala. Kako kad sam te videla da plačeš na aerodromu, tata, ja sam pukla. I šta je znam, ona je mnogo slatka. Ali to su mi bili teški momenti, recimo. Znači, nije to... Mi se dođemo, vidimo se, budu nedelju dana, 15 dana, ali idu, moraju... To su mi bili teški momenti. Posle toga, Boga mi, negde i jedan težak period za tebe i... Svačega je bilo. Svačega je bilo kroz tvoj život. A ja ću kao i uvek biti konkretan i direktan sa pitanjima, pa ću i večeras. Ali sam si mi negde dao, što bi mi rekli, šlagvort za neka dalja pitanja. Svi mediji su objavili da je 17. jula 2020. godine uhapšen naš poznati glumac Bane Vidaković i njegov prijatelj Ilija Marković. Banetu lisice na rukama. Ali nije bilo tako. A nije bilo, pa da, zato želim da pričam o tome. Kažu, kod Baneta je pronađeno 20 grama heroina. Ne. Kažu, onda došli kući kod Baneta na Vračar, našli 2 i još 10 grama. Ne, ma pusti to što pričaju. Sad se vraćamo na ono, izvini što te prekidam, sad se vraćamo na ono što je pisano nekada nije istina, što smo sa početka pričali ti i ja. To je što moja majka rekla. Upravo to, što si bio previše iskren. Da. Bane, sećaš se tog 17. jula? Ma, sećam se, meni je više, kako bih rekao, bes zbog toga na mene samoga. zato što nisam dovoljno oprezan bio. Dakle, niti je taj dečko moj prijatelj. On je dolazio par puta, ja ga znam sa nekog splava, on je muzičar. Dolazio s troje dece i ženom, meni je delovao kao porodični čovjek. Zašto? Pa zato što sam odavno sišao sa ulice i sklonio se i nemam te kontakte i više mi je uspavala se ta, kako bih rekao, zaopasnost jedna. I pošto je dolazio tako kanti troje dece, žena, lepa, onda se slika sa mnom, deca, sa psom mojim se igra. Sve tako, ja ga primim potpuno otvoreno kao, eto, komšija, lalala. Odjedanput on dođe jednom i kaže kako se razvodi. Ja kažem, zašto bre, troje dece imaš? Ne, razvodim se kao žena mu je never. Jer mogu ja od tvojih gazde, od kojeg sam ja iznajmio taj stančić, tu kućicu, da dobijem ključ od garaže, da držim moje stvari samo dok ne preselim se. Ja pitam, uvučem bez veze moje gazde u problem. Posle su i oni jadni morali. Onda je on držao to što je držao u garaži. Niti sam ja uhvaćen sa 20-30 grama, niti sa nekim. Kod mene je nađeno 2,5 grama koje je on ostavio, a koje sam ja shvatio da je njegovo. Kad sam shvatio da je njegovo, onda sam rekao to je za moju upotrebu. Da ne bi sad tamo u garaži su našli Boga Otca 30, 40, 50 grama, ne znam koliko su našli. I da ne bi sad tu bilo priče oko toga, rekao to je moja lična upotreba, zaboraviš i da to ne bi stoji više. To je moje vreme bilo. Moja lična upotreba, sad to nema više. I te sam na kraju srećom imao dobrog tužioca tog i sudiju na kraju koji je shvatio, vi ste, kaže, bili na pogrešnom mestu u pogrešno vreme izgleda. Pa rekao, jeste, ali kriv sam što ne pazim s kim sedam u kola, kako bi rekao. I onda me je on morao nešto da kazni. Je li to ona usputna žrtva o kojoj smo pričali na početku? Pa da, otprilike. Otprilike što mene opravdava. Mislim, matur sam čovjek, trebao sam naučiti da ovolike godine pazim s kim sedam u kola stvarno ili u restoran. Ali ne možete, danas je tako vreme da je to, mislim, kad ja sam do te mere bio bezazleno glup da sam to što on s troje dece dolazi, ja sam ga ukapirao kao porodičan čovjeka. Eto, to je cela ta priča. Koliko te bolelo u tom trenutku, koliko su te boleli svi naslovi, svi natpisi? Pa ne, igraju se, to nisu, mislim, to nije šala. Ja sam mogao zbog takvih natpisa dobijem neku ozbiljnu kaznu, da bude neki nadrndani sudija. Bila je neka sudijica u jednom momentu za koju su mi rekli, au, ova će da ti da jedno 4 godine. Kažem, zašto mi da bre 4 godine? Pa kaže, ona ima u porodici nekog koji je kao toga, pa kao žena, kuku, rekao, majko, nisam valjda toliki maler, razumeš. Srećom, ona nešto napredovala, pa je došao drugi sudija, jedan koji je onako upoznao se sa celim slučajem i onda je rekao, pa šta ste vi ovde, vi ste ovde greškom, rekao, jel mogu ja vas da kaznim sa 1000 evra i na 12 rata i da zaboravite vi to? Malte ne mi se izminjavao, vrlo je bio fini čovjek, taj sudija. Ali hoću da vam kažem, to je opet moja krivica. Nisam pazio prosto. A Bane, kada si prvi put imao kontakt sa nedozvoljenim supstancama? Ma, to ti bi pao u nesvest kad bi znao koliko je to bilo normalno u moje vreme i u naše vreme. I to je... Neko je pustio u Beograd 79. godine, ja mislim. Ko je to, ne znam, ali tad su donosili ovi studenti koji studiraju kobajagije ovde u Beogradu, a u stvari se izdržavaju na taj način što donose. To baš se pojavio kasnije. Mi smo klinci do tada i to uglavnom i tako ponekad. I bili smo to kao srednjoškolci, šta ja znam, bendovi, pa kao ajde ma. Ovo kad je se pojavilo, to je planulo tako da je u roku od godinu dana ceo Beograd bio navučen i to uglavnom intelektualni Beograd. Zašto? Pa zato što mladi pametni ljudi bi... Ja bi probao otrov u to vreme kad bi znao da neću... Sve bi probao. Takav si prosto mladci i luci, ja ću to da kontrolišem. Neće to... A i volao si sve da probaš u životu? Sve. Ti si takav bio. Takav sam bio. Prosto sam... Ali nisam samo ja to. Kad si shvatio da si izgubio negde kontrolu i kada si shvatio da si postao zavisnik? Kontrolu sam izgubio posle jednog pola godine, godinu dana. I tad sam ishvatio koje su tu opasnosti kriju, kako bih rekao. Si imao prijatelje? Si imao nekoga da ti kaže Bane ne? Kako ne? Su mi gomila prijatelja iz osnovne, srednje škole. U jednom momentu sam krajem 90-ih se osvrnuo i vidio da nemam maltene živih prijatelja iz mladosti uopšte. Da su se ili razbežali po svetu, ili razboleli, ili od oca, ili od oca, ili od... Mislim, meni je najžalije što su najbolji od njih najgore završili. Najbolji ljudi, najdivniji. Vd je bio divan dečko. Čavk je pokojni, je bio divan momak. Bojan Pečar je bio divan basista. A kako ti to nije bio alarm? Ne znam. Za nešto? Za nešto dalje? Jeste, ali si stalno uobražen i stalno misliš da ćeš ti to kao srediti i da si jači od toga kao. I stalno si tako uobražen dok ne padneš skroz i ne zvekneš skroz, onda počneš da shvateš da si u ozbiljnom problemu, ali to je sad već pitanje, kako bih rekao, da li si dotle se očuvao ili si se nepovratno razboleo. Čak je dobio tačka, gotovo. To je tad bilo kažnjivo. Danas se leči, nije više problem uopšte, kao što vidimo. Ako imaš malo više para, vrlo brzo se leči. Ali tada je bio kazna. A ja sam se igrao oko toga, prosto kao kad uzmeš ruski rulet, pa nemaš baš petlje da se zvekneš, ali tako vrtiš burence. To je meni sada kad gledam na to, deluje tako. Kako si objasnio u stvari svoje deci? Deca su čitala Bane Vidaković je... Ne, nisu. Ovo što se dešavalo Mateji u školi je zato što su deca, nečiji roditelji me ogovarali i tako dalje. A i deca surova? Deca su surova, jeste. Ali tada me štampa nije kao sad ovo. I nikada ja nisam uostalom ni hapšen zbog toga. Ja nikad nisam hapšen zbog toga. Ovo je prvi put sada u 60 i nekoj godini. To je najsmešnije od svega. Pa ne, moram da se nasmijem. Da, pa ne, pa čekaj, to je stvarno apsurd. Ali ja se ceo život, maltene, hapse me u 60 i nekoj godini. U 7. deceniji života. Jeste. Ali tada, a šta sam teo da kažem, kada sam rešio zaista da se moram izvlačiti iz toga, ja sam u stvari to negde tad kad su deca i moja Mina, bivša žena, otišli, seo pa morao ja sebi da postavim pitanje. Šta si postavio sebi? Pitanje je vrlo jednostavno. Hoćeš se baviš glumom ili ovim? I? Dobio si odgovor? Ja volim glumu. Ja volim glumu dovoljno da sam spreman da istrpim šta treba da se istrpi. I nije bilo lako uopšte. Ja sam se dugo, teško skidao. Znači, bilo je povrataka, recidiva, razočarenja u sebe. Zar je moguće da opet ne možeš i tak slabiću i tako dalje. Dok ne shvatiš, u jednom momentu sam shvatio da je to samo pitanje toga koliko si spreman da... Dakle, šalio si se sa životom da istrpi malo kaznu. Mora postoji neka kazna. Dobro si prošao. Nisi u zatvoru, deca su ti zdrava, čak te i vole. Razumeš? Da. Na mnoge načine si pošteđen. Pa sam onda na kraju, kad sam to obavio sa sobom, skinuo sam se na suvo, verovo ili ne, bez ikakvih lekova. Namučivši se kod Jane Grozde sam ležao Ona mi je samo donosila, preslačila pidžame i supicu, neku sećam se mi donosila i nije smela ništa me pita, ni šta mi je, ni ništa. Kad se sve to završilo, otišao sam kod jedne prijateljice, doktorice, rekao je da mi izvadi krv i da mi kaže otprilike koliko sam oštećen u svemu tome. Ona je uradila u sliku sve potrage i rekla, znaš šta, ti si ili bio srećan ili si dovoljno jak organizam imao, nije ti oštećena bitno ništa, ni jetra, ni ovi važni organi, svi su ti u redu, samo nemoj nikad više to da radiš. Ja kažem, šta? Kaže, ne, nemoj se skidaš na suvo, nikad više. Tad organizam puca, eksplodira, to ne smeš da radiš. Pa šta da radiš? Dođi kod mene, dam ti infuziju, dam ti protiv bolova, dam ti ovo. I ti polako, bez velike patnje. Aha, rekao, dobro. I pošto sam vidio da mogu, kako bi ti rekao, to je s jedne strane me koštalo još jedno dva recidiva, ali s druge strane sam znao sad da mogu. I kad sam rešio stvarno, onda sam vrlo brzo to. Koliko dugo si čist, koliko dugo? Pa ja mislim, ne mogu se da setim, ali mislim da ima bar 10 godina. Od tada, Bane, nisi ni jedan put ništa konzumirao? Ne, nisam ja taj. Ja na žurci uzmem. Nemam uopšte taj problem. Zato što ne kupim nikad. Ja sam u stvari Jevrejn. Ja sam rekao, nećeš više baciti petoparca na to. Razumeš? Da. Toliko sam para dao ovim raznim. Dođe smo sad na odgovor i na pitanje gde je ona silna lova. Ali nije, to je malo preterivanje. Nije, naravno da nije. Ali je odlazila. Ali jeste, kako da ne. Da budemo realni, odlazila. Ne, odlazilo dosta. Da li su ti neke kolege glumci okrenuli leđa kada su čuli, videli, saznali? Ma jok, ne. Ne? Pa svi imaju neke... Ja sam sa budalama i onako u lošim odnosima. Pametni ljudi, ljudi koji me znaju, znaju da sam takva ličnost koja oprašta ljudima i koja... Ja se ne vređam tako lako, ali kad se uvredimo da se okrenem i odem, kako bih rekao. Pa jesi se nekom kolegi okrenuo leđa? Jel se dešavalo to u karijeri? Ne, imam dvojicu, trojicu kolega koje ne mogu da trpim zbog gluposti. Inače, mene glupost sablažnjava. Ovi što su zli, to me baš me briga. Mislim, s tim znam da se nosim. Glupošću ne znam zato što je glupost nepredvidio. A neću ti kažem. Zašto? Neću ti kažem. Pa slobodno, rekao si na početku da ćeš da budeš iskren. Ne, ali neću zbog njih, jer nezgodno mi... Mada oni znaju da ih ja ne volim. A baš zbog toga. Ne, to su sitnice u pitanju. Oni čak i pričaju i kažu pa nas Bane negotivi. Ne verujem. Veruj meni 100%. Ajde, ako su ti oni rekli, onda... Nije, nego to su te neke sitnice kad tebi neko nije simpatičan, ništa ti nije uradio. Ni kriv ni dužan. Ni kriv ni dužan, ali ti nije simpatičan. Tako da ne, uglavnom nemam neprijatelja. Ja ne znam da li sam ikad se zamerio s nekim ozbiljno nešto. Bane, ljuci i na... To jest bio si ljuta, možda si i dan danas, na supruga Anice Dobre. Je li tako? Ne, nisam na njega ljut. Bio si, boga mi, ljut i mogu da ti citiram. Kaže ovako, evo, Bane Vidaković ljut na supruga Anice Dobre. Zašto? Zato što je mazno pre mene. Dobro, to jeste, da. To jeste. A njega jako volim. Da, a je bilo tako? Pa jeste, priznajem da je ona moja stara simpatija. Sad smo tek skoro igrali muža i ženu u onom filmu. Rekao je, hvala Bogu da sam najzad tvoj muž. Prođe cela karijera. Pa makar i u sceni. Pa makar i na filmu. Onda se upalo sve. Jednom si rekao da su glumci fah idioti. Pa jeste, nažalost. Nisu samo glumci, ali kod glumaca je to bolno zato što glumci misle da znaju mnogo jer čitaju puno tekstova. Međutim, ja to zovem fak idiotima zato što osim dramskih tekstova ne čitaju ništa drugo. I onda vas jako iznenadi kad neko kao Paja Vujisić, koji izgleda kao i vozač kamiona, I postavi se da s njim možete raspravljati od Mondiljanija do svemirske tehnologije. Čovjek je erudita koji je načitan toliko bio da je to neverovatno. I ja takve ljude cenim, kako bi rekao, kao što je Paja Vujisić, kao što je bio... To je doduše ta generacija koja je morala puno da čita. Ova današnje generacije ne moraju. Imaju Google, samo moraju budu lepi. I kao sve ostalo ima na Google-u. Pre tebe bila mi je gošća Zorana Pavić i znamo da ste zaista... Partizanovac. Znamo da ste zaista privatno jako dobri prijatelji. A ja ću pitati tebe, kao što sam i pitao nju. Sećaš se natpisa da si u ljubavnoj vezi sa Zoranom Pavić? A da. Pa mislim, ne znam, ti stvarno ljudi njima dosadno ili... Je li bilo nekad poljubaca sa njom? Ma kako nije, mi smo prijatelji. Ja ljubim sve svoje prijateljice. Ti ne ljubiš svoje prijatelje. Ljubim, veruj mi da ih ljubim. Pa to ti kažem. Oni su nas slikali u toku proba, kako ja njoj iznosim kofer iz kola i ljubimo se na rastanku. A ste se ljubili u usta ili u obraz? Pa neću ti kažem. Pa ne, ali u svakom slučaju mi smo suviše dobri prijatelji već dugo vremena da bi moglo se kaže da smo u vezi, mislim, to je blesao. Ali ja je volim i to ne krijem, kako bih rekao. Da. I kako se ljubi Zorana Pavić? Odlično. Odlično? Odlično. Zaista, zadovoljno si. Iskusna, nema šta. Dobro, imam još samo kratko... Pa nije valjda imaš još pitanje. Imam, Bane. Pa ti nisi normalno. Da, Bane, brzo smo sve ovo nekako prošli i sa tobom zaista razgovor je divan i... Ali vreme leti, ali ja ću pitati još par pitanja. Jednom prilikom si izjavio da se diviš svim pripadnicama ženskog pola i da ti je jako žao što se nisi rodio kao žena. Da. Hajde mi to objasni. Pa evo o čemu se radi. Ja mislim da žene uspevaju uprko svemu da već vekovima vladaju nad muškarcima. Kako to one rade? Da li imaju neke psihološke znanja ili su zaista sve žene veštice ili ja ne znam kako one to uspevaju, ali u najpatrijarhalnijim društvima, kao što je recimo Crna Gora, moje omiljeno područje, vi shvatite vrlo brzo da je to matrijarhat u stvari. Crnogorci su onako kao, a majka kad se tamo kaže, pa to je, majka je, znači, kako to žene uspevaju, ja ne znam. Da li bi ti prošao u životu bolje da si bio žena? Kako ne bi, čoveč. Ma kako mnogo lakše bi bilo. Vidi, kod pametnih žena. Drugo su budalčine, ima puno i na jednoj i na drugoj strani. Ali pametne žene, pa još im Bog daj lepotu, pa one nemaju problem nikakav. Nemaju problem zato što to je dokazano inače, eksperimentalno. Lepi ljudi, ne samo žene, i muškarci lepi, lakše prolaze kroz život. Prosto im se otvaraju vrata samo od sebe. Vi dođete na šalter u banci, još ako ste lepo vaspitani, pa kažete jao što su vam lepe te minđuš, i dobijete kredit odmah, razumete. Tako da i one znaju da posjeduju neke čari zbog kojih muškarci padaju. Za kraj, da li ti smeta što imaš etiketu svoje prošlosti i dan danas na svojim leđima? Ne. Ne, ja mislim da sam vodio jedan dobar pun život i 5 nečijih života sam odživeo. Zaista, imao sam sreće jer sam jedan deo života kad sam mlad i jak živeo u onoj SFRJ. Imao otvorene granice, putovao sam po Evropi, stopirao, video sam sve što treba se vidi od 13. do 23. godine i kad sam se oženio, ja sam već bio sit svega, ništa mi nije nedostajalo u 23 godine. Taj takozvani teret prošlosti je samo mi doneo iskustvo koje ne može da se prenese uopšte skoro. Kako bih rekao, teško bih. Ja bih voleo da sad klincima nekim pričam zašto ne treba se zezati sa... To bih umeo da im jako tačno objasnim. bez puno friziranja i ulepšavanja, kako bih rekao. Ali, s druge strane, ma neka ih, nek se udare glavom u zid, nek shvate da nisu sami na svetu. A ja bi to rekao, bolje sprečiti nego lečiti. Tako je. Tako je. I mene stalno teraju, napiši, ne znam, knjigu, šta si preživao. Ma ne mogu se setim, ljudi, šta vam je. Ja sam toliko preživao. A je li istina da si bio par puta u zatvoru da se ne sjećaš zbog čega? Je li istina, Bane? Vidi, nije baš tako. Kako, bre, Bane, nije? Nije baš tako, nisu te informisali baš tačno, ali je blizu. Naime, ja sam bio tačno. Dajte da odjavimo emisiju. Dajte da odjavimo. Bio sam 2 ili 3 puta, ali nikad nisam zbog... Zbog čega si? Jednom sam bio zbog... U pritvoru nekom, jurili su nas za vreme demonstracija nekih i potrpali u neku maricu i proveo sam 2 noći ili tako nešto. A drugi put? Drugi put sam isto zbog... Nije, nego je bila neka prevara na RTS-u u kojoj je nas 76 spoljnih saradnika optuženo, odnosno umešano, ali mi nismo znali uopšte da učestvujemo u tome, nego smo potpisivali neke putne naloge, misleći da to tako treba. Malverzacija. Da, malverzacija, ali unutar nešto tamo RTS-a, to su šifre sa emisijama, to ne može svako, kako ti kažem, ne mogu ja da uđem sad i da uzmem te šifre i da napišem, nego to mora... To su neke službenice odande, organizatorke sa RTS-a. Organizator i malverzacija. Tako je. Tako da, prošlo je i to. I prošlo i to. I više ne. Danas čist i pred sobom, a i pred svojom porodicom i pred svojom decom. To je najbitnije. I to je negde najbitnije. Na početku si moje emisije rekao da... je bolje da budeš iskren nego da novinari pišu sve i svašta i da iskrive negde istinu. I ja ću samo reći hvala ti na iskrenosti, hvala što si sedao preko puta mene. Hvala tebi. Hvala tebi, bio je neobičan intervju, moram da priznam. Meni je malo do ovde intervjua inače, ali dobro smo pričali. Dopada ti se. I korisno i lepo. Da, da. Je li tako? I smeha i emocije. Hvala ti, Bane. Hvala tebi. Poštovani gledalci, hvala vama što ste bili uz emisiju Pretres. Ne menjajte kanal, ostanite i dalje na najboljoj Hype televiziji. Zapratite nas na društvenim mrežama i čitajte naš portal hypetv.rs. Hvala i divna vodi. I kako da vam kažem, ovo večeras je zaista bilo sećanje na prošlost i življenje sadašnjosti. Doviđenja.